Egi, le dwi'n cael cwmni Elwen! Helo! Elwen, shwyti, ti'n o reit? Dwi'n iawn, diolch ydw. Croeso nôl! O, mae'n neis cael bod nôl yma. Siwrne'n iawn bore yma'r gogledd? Do, o'n i'n cofio mor bell ydi o, ond siwrne iawn oedd. Na, dda wych. Diolch. Ffantastig, nawr te. I ni yn yr hydre, ond ti'n mynd i fod wneud salad? Ydw, Heddi? ydw. Beth yw'r hanes? Wel, salad iachus iawn, oherwydd Ie. dwi'n meddwl bod ni gyd yn dechrau meddwl, a tywod, da ni wedi bod yn meddwl, wrth gwrs, sut i gadw'n hunain yn iach, ond mi ydw i'n defnyddio cig oen Cymreig, ac wrth gwrs mae hwn yn mynd i fynd ar dop y salad yn boeth. Ocê. Lle mae o'n rhyw salad cynnes. Right, ocê. A dyna beth dwi'n ddefnyddio, cig oen Cymreig fan Ie. hyn, a mae un stecen fawr o'r goes yn ddigon i fwydo dau. Mae hwn y salad heddiw i 2 berson, Right. lle mae'n bosib dwblu fo neu beth bynnag. A felly, da chi'n gallu gweld y fan hyn, mae'r steaks coes yma mor goch yn dydi, neis, am llawer o fraster yn efo. Lle mae'n neis i salad, rhywbeth, dwi'n meddwl bod bobl yn meddwl, neis salads falle gyda cig. A felly dyna beth gynnau fan ar cig, so na i jyst golchi'n wylo rwan. Oeddi hwnna'n rhan ddrud o'r... Yr goes, wel Oen? na, yn amlwg mae o'r darn mwy tyner, so top y goes, ond pan ti'n meddwl am un stecen i bwydo dau, a gweddill y cwnisio, mae'n neud swper had iawn. Ie. A be da ni eisiau gwneud rwan ydy just ffrio fo'n sydyn iawn. Okay, so na ni gynhesu'r olew, a wedyn mi na i roi hwn i fewn mewn 2 funud. Iawn. A wedyn dod at y cynhwysion eraill. Felly salad ydi o gyda quinoa fel sylfaen. A mae quinoa eto'n rhywbeth sy'n ffasiynol iawn. Dyma o, gronynau ag atidio. Ond dwi jyst yn teimlo, da chi'n gorau berwi hwnna, ond be dwi'n weld yn haws ydy bod fi jyst yn prynu nhw, gwneud fel hyn, mewn pecyn, a mae hwnna wedi cael ginio i mi. Dwi'n licio hwnna, rhywbeth ydyn ni'n... Wel, dwi ddim yn gweld pwynt weithiau. Ie. So mae'n mynd i drafferth i ferwi oeri hwnna pan dwi'n gallu jyst gael o'n barod fel Ie. yna. So mae cyd nawr, mae fe bach fel cwsgws yn diwedd, rhywbeth yn debyg bach mwy mwy gran falle. Ydy, mae o debyg i'w cysgwys. So nawn ni jyst, mae siw bod yr olew nad i twymo wan, yndi. So nawn ni'r cig i fewn, a gadael iddo fo gach ydy gyfunudau rwan, tra da ni'n gorffen y salad. Ocê. Reit, so dyma ni'n quinoa. A rwan beth dwi eisiau gwneud ydy'r ei mango yn efo. Lle dwi'n ei lot o ffrwythau, a wedyn nawn ni just yn sydyn iawn torri yr mango yma. Dwi'n neud nhw fras, dwi'n mynd o'n daclus iawn heddiw rwach, so just llucho'r rhain i fewn i'r fowlen. O'n i'n mynd i holi, os na oes da chi quinoa nes ymlaen y siop leol, os rhywbeth bydde ti'n argymell i'r ddefnyddio'n lle? Os chi'n gallu defnyddio falle rhywbeth fel yw reis hyd yn oed, ie. ac eto, ti'n meddwl, y pecynnau yma dwi sôn am rwan, y pecynnau yma sydd wedi Ie. gwneud goginion barod, da chi'n medru prynu reis yn dydach, a da chi'n gallu prynu o'n ddigon rhad. A felly o'n i'n cyfeirio ar y dechrau bod hwn yn iachus iawn. Wrth gwrs, gyda'r cig oen y fan hyn wan, mae gyda ni y protein, haearn, vitaminau. Yn enwedig pethau falle di bobl yn sylweddoli fel vitamin B12 sydd y dda i helpu'r immune system a system nerfau ati. Ie. So mae hwnna yn bwysig iawn. Ond ti'n gweld y fan hyn be dwi'n rhoi i fewn, mae quinoa, llawn protein, llawn ffeibr, mango wrth gwrs y ddau ni. Dwi'n rhoi i fewn pomegranate, so hwnna yn mynd i fewn, lle mae'n lliwgar neis hefyd. A cyfuniad o... Jyst tro bach i hwn. A mae cyfuniad o felis a llawrys, mae fed yn dysgu. Oes, yn hollol na ni. So jyst tro bach i hwnna. Dwi'n rhoi hadau i fewn y fan hyn wan. So hadau blodyn yr hael a pwmpen. Okay. Okay, so hadau i fewn. Mae gynnau fan hyn wan dail. Llon llaw o ddail, o'n i pyn bach o ber lysiau, rhywbeth fel chives ag ati. Lly pethau sydd yn neis, yn wyrdd, yn neud ni dimlo yn iach, dwi'n meddwl. Pethau llesol i ni. A mae'n edrych yn rhwydd, rhywbeth fi licio bod pethau'n rhwydd. O, mae o. Just twli fe geibio ni yn bowlen, a na fe. Ydy. A dwi just eisiau rwan rhoi chydig bach o saws soi. Ryw lwyfwr da, swn i ddeud, a mynd am yr un isa manhalen. Na fe, hwnna yw'n mynd i Ia. A dwi'n eisiau'r cig oen mae goginion ormodol, cys mae o mor dyner, dwi'n eisiau fod ti'n fynd yn rhy colli'r pink rwsyd. So, na ni. A'r ola rwan, just dwi eisiau reid i fewn y fan hyn, ydy betys. Gadael o tan y diwedd, cos dwi'n gwybod fydd yn ilo fi mynd yn goch. Ac eto llesol iawn i ni'n dydy. A hwn di'r un, dwi heb roed o mewn vinegar. So, dim hwn sy'n mewn vinegar. So, fedrwn ni roi rhyw 2 o'r rhain i fewn.
A wedyn dwi'n meddwl ni'n barod I weini wedyn. Hyfryd. Wel, tra bod ti'n gweini, o'n i'n holi ti fyd, achos mae'n wythnos arbennig I chi yn hybu Cig Cymru, ynddo fe? Ydy, wel, dim jyst hybu Cig Cymru, mae yn wythnos caru Cig Owen. Wel, diwrnod ola di o, yr Love Lamb Week, fel mod I bod yr rhedeg drwy'r wythnos. A dwi'n meddwl bod o'n ymgyrch gwych I godi ymwybyddiaeth am Cig Owen, trio cael pobl I dal I bwyta fo, a jyst dyna be di o'n Gwyn Gwirionedd, I ddathlu y cynnyrch bendigedig ma sgynna ni. Ie. Right, okay. A dyna ni lle mae mowla ni dwed. Mae hi. So dwi just yn mynd I rhoi dipyn o hwn I fewn. Tra bod ti'n hala hwnna I edrych yn lyflu fyna, dwi'n mynd I flasu yn stafi fan hyn. Fi wedi golchi popeth yn barod I fynd. Okay, Gai bach o grêt. gigôn, bach o fango, bach o fettucid. O, waw, dwi'n licio hwnna. O, neis yn dydi? Crunch yn dod o'r pomegranates, mae'r cig yn froi. Mae'n flasus iawn. A wedyn mae'r cig yn mynd ar y ben reit ar y diwedd yn boeth. Hyfryd, diolch yn mawr iawn I ti, Elwen. Beth da ni nesa? Nes ymlaen eto Cig Owen Ie. heddiw, ond gyda ryw relish ffrwythau tymhorol. Lyflu, llunos fydd yn joio. Diolch I ti, Elwen. Alright.